le lofa mleanga Leoleo le atua e le nei Taeao fau i le alafai mai whanunga lelei i le mtautia o lona lofa mlona whamaoni. Sa tapua awa i le atua lau tau saifua a o tātou momoe i le pō ua mawai tātou pale whenga i malamalamo le vi inga e fo i le atua. Whai mai leo whai salamu a tāwita e tāua i le ulanto. Ia tātou antu i ona luma male vi inga. Ia tātou alalanga i anteia i le pese. Awa o Iova lava ia e sili i atua umalava. O le whamanu ma le whaaftai i a tāwita e sula i le alofa ma le anga le leio le atua i le soifua ma le ola. I le talitonunga o tāwita e le ai se atua e tusa ma lo tātou atua o lo e tautua ma tātou au auna i ai. I le ala whai mai lai whanunga le leile nei Taeao e whapeifo tātou lato vi ia lava o e le atua i lo walofa ma lo wanga le lei. O le mea moni ana whai e finangalo le atua e so o le moe ma le oti e le aise e tasio i tātou e whaisou finangalo po sa ulato e pule lava le atua le anga o le soifua ma le ola. O le mea patingo lea i le aao o le atua foa. Fia le nganga i whaatalofa mwhawhila i atu nei Taeao fau, a lauso i teu te mfuafuanga, e le anga le leima le alofa o le atua whaatalofa atu. Teita i awau ia Pastor Willie, ma le whalitua i atiana, ma le ainga, le ngata i leo le autu stosi, ma le teu oa. Fia le nganga i whaawhila i whaatalofa, ma walofa le nei Taeao fau. Teita i umtanga luenga so staffa o lo tala whaauto ai le whiau mana ngā ruenga le atua sa motu to tas. Fia whaatalofa whaawhila i atu, ta māmatina mātutua, le ngata i leo le utalavou. Fia e whaawhila i atu, whaatalofa atu, i le ala whai mai whanunga le lei le nei Taeao fau. Puno mailo wao la au whaia le tātou tatalo. Lo mātou ta mai o lo a whiu de langi whaaftai tele i lo walofa mlo wanga le lei. Vi ia la ua whiu mātou wala usu ma le nei Taeao fau. Whaaftai le nei aso e whaopopo e soifua ma le ola. Mātou wole le atua, mātou tatala le kanono le whaleteu oa la ufio, se upu mai la ufionga, e tō matau ai mapaupau ai la mātou fō launga i le nei aso, whamanuia mai la ufio ona o lou lava suafa, Yesu. Amene. Ole, au tū antoa, ole māsina le nei, o lo tau tala i le tuspa ia po le afiong pa ia le atua fofoa. Peitai o le vai asol nei, o lo whauru tala inga e whapea, o le tusi pa ia, o le upu pa ia a le atua. O le urua i asol al nei, o le asol luas fultolu o le masino me. O lo tau talangia i le Leoleo Taeao, le tusi o mātaio a olona mta upu e wha. A olona whai upu e wha e whapea. O inei o lo ta otoa i le mana o ngā tūpito. Pe wha mata e wha langolango lo soifua i le upu al tūspa ia. Po le upu le atua fofoa. O i la tauna tūsia al tūspa ia, wha melmori mau al tūspa ia, o e na wha o Sofia e le nganga o le atua fofoa. O na la tau tūsia le o le tūspa ia, e whai mamori mau. Wa mawai apostolo malau profeta au Yesu, wa mawai wa fio i le langi. A iele upu Yesu i ane tolu ono tolu, i ane ono ono tolu, wa leo toia o ngale tino i se mea a o upu, au te whai atu i ate au tau, o le anganga ia, o le ola fo ia. Pei tai o tusio mātai o mawaile au tu o Taeao nei, mātai o whawhai po e wha. Wa whonga lau whai tawina. O na tali atu ai lea o ia o whape atu ua tūsia, e le na o mea ai e ola ai tangata. A o a fionga uma ua tū lei mai, i le fofonga o le atua. E ali mai le whamtalanga al tūspa ia Taeao nei. O se whetee na inga, na manaon le li whaola, e whaamala malama le lei, le pongi sao le li o lalangi.
Whāto a umale anga pongi na whenai maleri whaola. Whai maila lo upa satani a Yesu, wa ai maaya. Whaliu a reto maia. Wheta lailo Yesu ilana wheta lainga e whapea te iloa satani e le na o mea ai e o lai tangata. A o upu, words, upu, e tulei mai le fufonga o Yehova, e o lai le tangata. Mua, o mea ai o le tino, e tofo i le fufonga se tulau. A o mea ai o le anganga, e tofo i lau whalongo. Le whetalai mai ai Yesu, e le na o mea aila, e o lai tangata soifua. O le fsidi aisia, mo li maultu spaia, e iai le taimi e onge ai, e le e onge i mea ai. A e onge ai i upo le fiong pa ia le tua ai le so. O lo e whalongo ia o a o lau whaingaluenga, mai tusio kenese, pa ia tusio malaki, tusio mataio, pa ia tusio whalinga. O upu e mamana upu ia. Whamailo Yesu, se le na o mea ai o leili tangata. A o a fionga, e tu lei mai, i fofonga o le tua fofoa, e o lai tangata. Whamailo mo mau al tusio e peru e ta ua i e lau lanto. Tofo i le upu le lei mai le tua, ma le mana o le ola a tali. Lona winga o le mori mau o le tua, e sili ona e tofo. I le upu a le tua, o le upu lea e iei le mana. O le upu lea na tu lei mai fofonga o le tua fofoa, e ola ai le tangata. Fai mai le pese a talavou, fai tau le tu spaia, mata talo ia sauma, ona e tupu ai lea. O whetalainga umala lea tua soifua, e ola ai tangata. E whafonga la au meia, ina ua se tai mose, luma fale le sami ulaula, ona tua lo sa wai forau mala na au tau fa mele mose iovo le anme o le afai. Feta lai leo le atua whafonga, o le feta lainga a le atua fofoa, mose, fa aloa loa to o le sami. O ai e ona upu, o feta lainga a le atua fofoa, sa vai lua i le sami ulaula, ai sa vavali alo fi vai o Israelu, le aliti tai matutu o le fisidi, o ai e ona upu, o le atua, kanto mai e le atua me le langi. Le fisidi aisia, e pule au le atua soifua. O upu la ie ta o te le tuspa ia, o upu e fina ngalo ai le atua, e o la i le nganga. Whafonga le mol mau al tusi o Tesalonia. Paulon tusi a Tesalonia. Mo Tesalonia e lua lon fai upu e sfulmal tolu. Fai mai Paulo e nantusia a Tesalonia o te whaafta yatu. Ona o lo tau talia o upu mai le atua. E leo ni upu al tangata a o upu mai le atua Tesalonia lea ua tau wolai. Lona winga tau mai a te oe mau, au ta anga tu tiu te mawhaiva o le Taeao nei, ia e mana tua lelei, o upu mai le fiong pa ia le atua, po o upu e tulei mai le fofonga o le atua foa, e ola i lo soifua mo lo uola. Ta te tupua, e tusa le fina ngalo o le atua. Whafongan mon mawal tusia Jeremia e luasu tolu vai po e luasu maliva. Veta lai le atua. E le pei o le afi e ala upu. O le upu mai le fufonga o Yehova le tua foa. Vai mai whamtalanga al profeto Jeremia e le pei o le afi e. Le upu mai le fufonga o le tua e pei o le afi e mu sai. Burn! Mu ai lau finangalo mo la ulata. Ona tupu ai lea. Lea ngai pa ia le upu mai le fofonga o Yehova. Lua fai mai fo i Jeremia. E le pei o le sa mala e ala upu. E tui mo moi ai le papa. O le upu mai le fofonga o Yehova. Fai mai le profeta. E le pei o le sa mala ea. Le upu a le tua fofoa. E tui mo moi ai papa.
e liu sua vai ai o loto mawhina ngano. Leoleo Taeao nei. A e alo whaiva atu I tiu te ma whaiva alo whilima ia e manatua. O upu mai le fiong pa ia le atua. Ma upu e tulei mai le fofonga o le atua fofoa e o lai tangata. E te ola le iai ma tā mālolo inai. Whai mai lor whamtalanga le tūs pa ia. O upu mai le atua o upu e pa ia. Tā uele le ulanto e le mori maua le tūs pa ia. Sai le amatanga le longkou. Sai le atua le longkou. O le ato le upu. O le fofonga ve talai o le langi ma le lalolangi. O upu umala mai le atua e o lai tangata. Fa melo Yeremia la ua e alo whaiva I tiu te mwhaiva o le ni aso. E le pei o le sa mala e le upu I ova. E le pei o le afi e le upu I ova. Fai mai Yesu ia sa tani e lo au o le Taeao nei. E le na o mea ai. E o lai tangata. A o upu mai le fofonga o Iova. E o lai le tangata. Whamanuia le tu e lau whaafonga ono Yesu. Amen. Lo mātou ta mai o lo sei fui le langi. Whaaftai la upu. Whaafonga mo mātou whaalongo ai. Whaaftai tere le atua I lo waa o mai. O upu mai la ua fionga le lie. O upu uma e tulei mai lo fofonga ma e fetalai ma e malele mai e le langi. E au ngā lea mātou te ola ai. E au ngā lea e a o ai ma ti mai ai. Le soi fua malo mātou wola tau tua I lau ngā luenga. Whamanuia I whaivalo filim mo le nei aso. Whamanuia mai o le atua nei se ia o le whaavavau e whaavavau lava. Ona o lo suafa Yesu. Amen.